Hayvancının Saati programında bu hafta özel bir konuyla karşınızdayız. Tarım ve Enerji Bakanlığı'nın açıklamış olduğu Tarım ve Kırsal Kalkınma Mali Destekleme Programı hakkında bu hafta size bazı bilgiler vermek istiyorum. Büyükbaş ve küçükbaş konusuna özellikle değinmek istiyorum bu noktada. Tabii ki farklı noktalarda farklı destekleme başlıkları da açıklanmış durumda. Sadece konumuzun dahilinde olduğu için bu hafta büyükbaş yetiştiricileriyle küçükbaş yetiştiricilerinin başvurabileceği ve yararlanabileceği tedbirleri ele alarak sizlere kimlerin başvurabileceği ve hangi makine ekipmanının ya da hangi modernizasyonlarından başvurusunu yapabileceği konusunda bazı bilgiler aktarmak istiyorum. Şimdi küçükbaş ve büyükbaş noktalarında öncelikli başvuru hedefleri olarak iki farklı noktada yetiştiricilerimize destekler sunulacaktır. Bu destekleri özellikle bizim tarafımızdan özellikle teknik olarak bundan sonra hayvancılığın daha iyi ve daha refah, daha teknolojik noktalarda yapılabilmesi adına bizim üreticimize farklı noktalardan ne şekilde yararlanabileceklerini anlatmak istiyorum bu hafta size. Şimdi büyükbaş hayvancılık üzerine çalışmalarını sürdüren üreticilerimiz için soğuk zincire geçiş ve gübre yönetimi konusu ele alınmış bu seferki mali destekleme programında. Tabii burada en çok dikkatimi çekecek nokta daha önce de değindiğimiz noktalardan bir iki tanesinin başında gelen ahır içerisindeki gübre yönetimi noktalarıdır. Gübre yönetimi olmazsa olmaz noktalarda özellikle şu anki menfi noktada adanın mevcut hava sıcaklığı, nemi ve mandıra şartlarından dolayı açıkçası büyük bir önem arz ediyor. Ve bu noktada bu destekleme biriminin altında da gübre yönetiminin içerisinde olması farklı bir şekilde kesinlikle bu noktada başvuru şartlarına uygun olan mandıralarımızın bu işe kesinlikle el atmaları için çok iyi bir fırsat haline gelecektir benim nezdimde. Şimdi büyükbaş hayvancılıktaki soğuk zincire geçiş ve gübre yönetimine başvurabilecek üreticilerimizden bazı kriterleri bulunmaktadır. Bu kriterlerde büyükbaş hayvancılıkta karışık şekilde minimum 50 başlık bir kapasiteleri bulunmaları gerekiyor. Ve maksimumda 300 hayvanlar olması gerekiyor. Yani bu iki kapasite arasındaki çiftçilerimiz buna başvuru yapabilirler. Bu noktada başvurularını yaparken sadece mandıralarının teknik noktada tabii ki idari olarak yeterlilikleri olduktan sonra yani program içerisinde belirtilen bazı haliyle uyulması gereken ve buna bağlı olarak da programın teknik detaylarını aşabilmeleri adına mandıranın belirli birkaç noktada kriterlerinin uyumlu olması gerekiyor. Bunların başında özellikle üreticilerimizin başvurularını yaparken ve projelerini hazırlarken özellikle dikkat etmesini istediğim birkaç noktaya değinmek istiyorum bu noktalarda. Öncelikli olarak mevcut hayvanlarının bulunduğu ortamın daha iyi bir noktaya taşıma amacımızı güdüyor bu noktada. Bunun için proje hazırlanırken teknik olarak projesini hazırlayacak herhangi bir birim tarafından kendisinin pozisyonunun ne olduğunun çok iyi anlatılması gerekiyor. Yani bu işin proje kısmında, proje hazırlığında ilk başta yazılacak makinenin ya da alınması öngörülen makinelerin kesinlikle çiftlikle uyumu, çiftliğin içerisindeki kullanım koşulları, ileriye dönük olarak ne şekilde tasarlanacağı iyi bir şekilde analiz edilmesi gerekiyor. Üstünkörü bir projeyle ya da üstünkörü sadece projenin geçmesi adına yapılması gereken bir iş değil. Yani bu destekleme amacı eğer amacını bulacaksa, amacına hizmet edecekse başından kendi sorunlarını ilk başta bilip ve bunun doğru cevabını alabilecekleri bir yerde devam etmelerini rica edeceğiz bu noktada. Şimdi daha önceki mali destekleme programlarında karşılaştığım en azından birkaç nokta var.
Onlara değinmek istiyorum. Ondan sonra da detaylarına inmek istiyorum. Şimdi bu noktada öyle bir nokta var ki, hayvancı kendi bulunduğu pozisyonu karşı tarafta projenin hazırlanma noktasındayken, proje hazırlanırken proje yöneticisi olarak adlandırdığımız danışmanlar ya da proje hazırlama birimleri ya da ofisleri kişinin bulunduğu mevcut ortamı bilmeden ya da sürü projeksiyonunu bilmeden ya da hayvancılığa dair herhangi bir bilgisi olmadan kendi başına ya da kulaktan dolma ya da ciddi anlamda bu işin kullanılabilirlik paritesini bilmeden sadece teknik detaylara doldurmak adına hazırlayacakları teknik projeler ya da çizimlerle kesinlikle başvuru yapmamalarını ve de iyi bir şekilde araştırma yapmalarını rica ediyorum. Çünkü öyle bir nokta ki kişi kendi çiftliğin içerisindeki ihtiyacı olan makinalarını yazarken bile makinasının nasıl bir çalışma sistemine sahip olduğunu bilmeden yapıyor bu noktayı. Çoğu kişi haliyle programın sadece mali destek aldığı altında bundan bir fayda görmek amacıyla başvuru yapıyor. Ama bunun da makinasının ne şekilde kullanılabileceği ya da ileriye dönük neler getirebileceğini ya da neler götürebileceğini hesaplanmadan yapılıyor bunlar. Onun için kesinlikle hayvancılığa dair teknik olarak bilgisi olan ve bu işin içinde olan ama örneklerini daha önceden yapan üreticilerimizin herhangi birisinin işletmesini ziyaret ederek, ona bakarak ve de mevcut pozisyonunun ona uygun olup olmadığını iyi bir şekilde detaylandırdıktan sonra hangi makineyi alacağını ve ne şekilde alacağını ona göre projede sunması çok daha mantıklıdır. Onun dışında geri kalan noktalarda mandıranın pozisyonu bilinmeden ya da teknik detayları bilinmeden yazılan her proje sonraki aşamalarda projenin geçme noktasından sonra bu sefer uygulama boyutuna geldiği zaman ciddi problemler yaşanmaya başlıyor. Şimdi başvuru sahiplerinde mali destek programının içerisindeki bir başvuru rehberi bulunmakta. Bu başvuru rehberine Tarım ve Kırsal Kalkınma Destekleme Programı adı altında Tarım Bakanlığı sitelerinden hepiniz bunu görebilirsiniz ve inceleyebilirsiniz. Ben sadece bu projeler hazırlanırken dikkat etmeniz gereken ve benim burada şahit olduğum birkaç noktaya değinmek için esasında bu programı yaptım. Çünkü yapılan birkaç projeyi inceledik. Hatta bunun ihale süreçlerini gözlemledik. Hem ihale süreçlerinde hem de uygulama esnalarında birçok aksaklıkla karşılaştık açıkçası. Bunu üretici sonradan, yani proje geçtikten sonra uygulama aşamasına geldikten sonra nitekim eksik ya da yanlış olduğunu farkına varabiliyor. Ve ondan sonra da açıkçası çok yapılacak bir şey kalmıyor. Çünkü teknik olarak daha önceden sunulan belirtmiş olduğu teknik özellikleri istinaden makineyi alıp ama kuruluma esnasında ama kullanımı esnasında problemler yaşadıktan sonra bu sefer esas nasıl bir hatanın içerisine düştüğünü anlıyor. Bunun için biz öncelikli olarak diyoruz ki ne yaparsanız yapın bu destekleme programı adı altında yapacağınız işlemlerde öncelikli olarak mandıranızın ihtiyacını kesinlikle teknik bilgi anlamında yeterli olabilecek kişiler tarafından size sunulmasını ve altyapı konusunda da eğer bir çalışmanız olacaksa, örnek veriyorum gübre yönetimi ve buna benzer noktalarda konusunda uzman makine firmalarından direkt olarak destek almalarını tercih ediyoruz. Ve şu anki mevcut potansiyelde Kıbrıs için konuşalım en azından. Kıbrıs için büyükbaş ve küçükbaşın mali destekleme programında toplam 3,2 milyon TL'lik bir bütçe ayrılmış bu proje birimleri için. Tabi bu sadece küçükbaş ve büyükbaş hayvancılık adı altındaki dağıtılacak olan meblağdır. Bunun minimum ve maksimum kriterleri bulunmaktadır. Yani yapabileceğiniz bir proje 20.000 TL'nin altında olma koşulu bulunmuyor ve 200.000 TL'yi de aşamıyorsunuz. Bu sadece bakanlığın size vermiş olduğu hibe kısmı. Yani 200.000 TL'yi aşmayacak uygun harcama limitinde. Tabii ki projeniz buna nezil %75'inden fazlasını destekleyemiyor.
Yani ortalama aşağı yukarı 200.000 TL'sinin devletin karşıladığı ve geri kalan da sizin kendi cebinizden koyduğunuz yaklaşık 200.000 TL gibi düşünelim. Böyle bir rakamda proje hazırlayıp sunabiliyorsunuz o noktaya. Şimdi küçükbaş hayvancılıkta özellikle Kıbrıs için konuşmamız gerektiğinde üzerinde duracağımız nokta Hellim noktasındaki küçükbaş hayvancılığın desteklenmesi ve artırılması. Bu yönde bakanlığın özel bir tutumu söz konusu olmuş. Hem yeni ağıl yapımı, hem modernizasyon, hem yeni ağıl yapımlarıyla beraber kaba yem depoları, yem hazırlama sistemleri, yem hazırlama sistemlerinin içerisindeki materyaller, bunlar otomatik yemlikler, yem hazırlama sistemleri, kırmalar, yem ezmeler, ondan sonra yem vagonları gibi birçok farklı noktada büyükbaşa nazaran birkaç farklı noktayı da içine alınmış buluyorlar bu seferde. Küçükbaş hayvancılıkta da şunu dile getirmek istiyorum. Özellikle yeni ağıl yapacak kişiler ya da şöyle söyleyeyim, içerideki mevcut potansiyelini büyüterek farklı bir şekilde yeni padok sistemleri ya da yeni yemleme sistemleri ya da sulama sistemleri gibi noktaları değiştirecekseler, bunları yaparken de küçükbaşın teknik detaylarını gözeterek yapmalarını istiyorum açıkçası. Çünkü küçükbaşın yetiştirme tarzı haliyle ya yayılma ya da içeride kapalı alanda yetiştirilecekse ona göre bir proje hazırlanması çok daha mantıklı olacaktır. Tabii burada özellikle değinmek istediğim şu nokta var. Şimdi projeler hazırlanırken projelerin belli bir bütçesi oluyor. Bu bütçeler ama inşaat kısmı olarak ama da makine kısmı olarak belirterek bundan sizin kendi ihtiyacınıza uygun bir makine seçerek bunun proje nezdinde teknik olarak ve mali bütçesini hazırlayarak sunacağınız bir noktaya denk gelecek. Ama o noktada şimdi açıkçası bakanlığın içerisinde sunmuş olduğunuz bir projenin özellikle sizden istirhamım şu olacak. Proje bütçesi hazırlanırken kesinlikle afaki rakamlar yani yazılmasından taraftar değiliz. 3,2 milyon TL'lik bir başvuru söz konusu var. Ve kendi ihtiyaçlarınızın üzerinde herhangi bir makine ya da buna benzer bir iş için başvuru yapacağınız zaman başvuru sırasındaki diğer insanların da başvurularının toplam limit üzerinden dağılımı haliyle bu sefer limit düşecektir. Yani örnek veriyorum, bir makine alacaksınız, bu makinenin piyasa araştırmasını yapıyorsunuz ve bu piyasa araştırmasını yaparken örnek veriyorum karşınıza 50.000 TL'lik bir satış çıkıyor ise bunu lütfen realitesine uygun bir şekilde yapın. Yani diğer noktada bu sefer 100.000 TL ya da atıyorum üzerine %30, %40 farklı bir rakam koyduğunuz zaman bunu ileriye dönük proje süresi içerisinde doların paritesi illaki ya da atıyorum kurum paritesi illaki gözeterek bunlar belirli bir noktada sübvanse edilebilecek kadar belirli bir oranda yüksek yazılabilir. Ama bu farklı bir mandıranın ya da farklı bir üreticinin de bu program dışında kalmaması için herkes adaletli bir şekilde alacağı sistemleri, fiyatlarını ve piyasa araştırmasını ona göre yaparak ve ona göre bütçesini oluşturur ise eğer bu 3,2 milyon TL'lik bütçeden 20 aile yararlanacağına bu sefer 30 aile yararlandırmak zorunda kalmayacak. En azından bir 10 kişi daha, 15 kişi daha bunun üzerinden hak sahibi olabilecek. Bunu özellikle bakanlığın mali programı desteklemenin başındaki yetkilileri adına da bunu söylüyorum. Açıkçası gelecek bütün projelerde özellikle piyasa araştırmanızı yapmanızı rica ediyorum. Çünkü bu 3-4 aylık süre zarfı içerisindeki karşılaşmış olduğum daha önceki yıllardan gelen alımlara bakıyorum. Kesinlikle çok afaki rakamlar göz önünde. Yani bunların değerlendirilmesi yapılırken neye göre yapıldı ya da makinenin değeri neye göre çıkarıldı, açıkçası ben bu konunun teknik olarak ve makinelerin değerini bilen birisi olarak söylüyorum en azından. Ciddi bir şekilde şu anda şunu söyleyebilirim ki geçen senenin 2016 senesinin içerisinde eğer 25 kişi bu mali destekleme programından faydalanmışsa kesinlikle 15 kişinin de hakkı bu 25 kişinin üzerinde dağılmış durumdadır. Çünkü hiçbir şekilde yazılan makinelerin hemen hemen
20 projenin, söyleyebilirim ki 15-16 projenin bütçe oranı kesinlikle %30, %40 oranında yüksek bir şekilde yazılmış ve o şekilde de onaylanmış. Bunu ben iki taraflı da açıkçası hoş gördüğüm bir nokta değil. Bir taraftan üretici nezdinde de bunu düşünün ki yan komşunuzun hakkına bir şekilde sınırlarını ihlal etmiş oluyorsunuz. Ya da hakkını yiyorsunuz direkt. Söylenecek kelime buysa evet hak yemektir bu. Bakanlık nezdinde ise bunu söylemek gerekirse de kesinlikle buna göz yummak ya da bunun gerçek anlamda oradaki araştırma birimi olarak, komisyon olarak kurulmuş birimin bu iş yapılırken bu makinaların gerçek fiyatlandırmaları ya da gerçek olarak realitesini göz ardı ederek belirli bir şekilde bu projeleri sadece teknik ya da ne bileyim farklı pozisyonlarla da diyebilirim açıkçası geçirildiğini görmemek açıkçası çok da şey değil. Ya direkt göze çarpan noktalar haline geliyor. Hem üreticilerimizden istediğim şu, projeleriniz hazırlanırken kesinlikle mali değerlerini gözettiğiniz zaman, örnek veriyorum, ithal gelmiş bir ürün olabilir, Türkiye'den gelmiş olan bir ürün olabilir. Tabii ki de marka, model ve buna benzer kalite yönlü farklılıklar çıkacaktır ortaya. Ama projelerinizde makinanızın ya da istemiş olduğunuz makinanın ciddi anlamda tam olarak ne olduğunu ve değerini sizin tarafınızdan kesinlikle bilinmesi ve buna nazaran da projenizin hazırlanmasını isteyin. Ve öbür taraftan da bakanlık nezdinde de piyasa araştırması yapılması taraftarıyım. Çünkü bu sistemde eğer bir mali destek programı ise ve kriterler arasında örnek veriyorum 50 tane başvuru var. 50 tane başvurunun 30 tanesi bunlar teknik olarak verilen bütçede pay almaya hakkı var. Ama gelin görün ki yanlış hazırlanmış bütçeler, yanlış diyorum, belki farklı bir şey de var altında, belki gerçek değeridir. Ama sadece 2016 yılı içerisindeki gözlemlerimden dolayı bunu söyleyebiliyorum. Eğer böyle bir altyapı çalışması yok ise haliyle 30 kişinin yararlanacağı destekten 20 kişi yararlandırılıyor. Ve bu noktada geriye kalan 10 kişinin de hakkı yenilmiş durumuna geliyor. Ama istenerek ama istenmeyerek. Tabii bunun şu an paritesini ölçmek biraz sorun. Ama bundan sonra şunu söyleyeyim. En azından 2017 yılı içerisindeki çıkacak ihalelerde ya da makine kısmında alınacak tekliflerinde bunu bakanlık nezdliği için de aynı şekilde gerekirse ama teknik olarak ama farklı bir noktada piyasa araştırmasını yapmalarını kesinlikle elzem olarak rica ediyoruz. Ben bunu üreticilerimin adına söylüyorum. Hakkı yenen üreticilerim için söylüyorum. Ve öbür taraftan da haksız bir yere eğer bu programın ismi kısmi olarak mali destekleme programı ise bunun %50'si ya da %60'ını devlet, %40'ı ya da %50'si örnek veriyorum yatırımcı tarafından verilecekse bu para kesinlikle nihai olarak her iki tarafın da aynı şekilde bu noktada cebinden çıkan parayı layıkıyla yerine koyması gerekiyor. Devletin cebinden çıkan paraya da karşıyım açıkçası ve fazla bir şekilde hak etmediği bir şekilde ürünün ne olduğunu bilmeden üreticinin de fazla para vermesine karşıyız bu noktada. Çünkü düşünün ki bugün bir Mercedes'in araba olarak paritesi söz konusu oluyor ya da teknik şartnamesi yazılıyor. Yalnız buna karşılık piyasa nezdinde ikinci, üçüncü segment bir sınıf arabanın teknik olarak 4 tekeri olan, 4 kapısı olan ya da bir tane direksiyonu olan bir araba nezdine dönüştürerek üreticiye bu makineler veriliyor. Şimdi üretici de ne aldığının farkında değil. Ve bu makinelerin de açıkçası kurulumundan sonra veyahut teslimatından sonra da bakanlık nezdinde herhangi bir denetleme mekanizmasının olup olmadığını da açıkçası ya da sağlıklı bir mekanizmanın olup olmadığını da bilmiyoruz. Bu konuda hem bakanlık nezdinde açıkçası burada bir serzenişim var hem de üreticiler noktasında var. En çok da bunu üreticilerimden istiyorum ve ciddi anlamda bu işe emek veren insanlardan istiyorum bunu. Kendi hakkınızı da savunun bu noktada. Çünkü yani bugün yapmış olduğunuz bir proje için örnek veriyorum belirli bir öncelikli maliyet söz konusu var. Bu maliyet için belirli bir şekilde bir para ve bir zaman harcıyorsunuz. Bunun layıkıyla yerine gelebilmesi için sizin ilk başta doğru bir projeyle gitmeniz gerekiyor. Teknik açıdan ve mekanizasyon olarak.
ve bütçenin de doğru bir şekilde ayarlanması gerekiyor. Dediğim gibi yani 40 kişinin buradan yararlanması söz konusu iken 3.2 milyonluk TL'lik bir projeden bahsediyoruz. 200 bin TL'den örnek veriyorum. Herkes üst limitten başvurdu ve herkes aşağı yukarı 200 bin TL'lik bir destek aldı. 3.2 milyon TL'den bahsediyorsak maksimum 16 kişi bu projelerden yararlanabilir. Projelerin bütçelerine göre ya da orantılarına göre söz konusu kimisi 100 bin TL hak eder, kimisi 80 bin TL yani bir desteği olur. Bu 30'a çıkar. Ama %30, %40 ya da %50 daha önceki bahsetmiş olduğum yani gerçek fiyatından çok uzak fiyatlar hazırlanarak projelerin içerisine sunulduğu zaman her bir proje iki projenin önüne geçmek durumunda kalıyor. Yani sıralamaya 40 kişi girdiyse dağıtılan para 20. sıraya geldiği zaman, bittiği zaman geriye kalan 20 kişinin de hakkı yenmiş durumuna geliyor. Burada bu noktada hem teknik olarak açıkçası projesi hazırlanan arkadaşlarımın kendileri için ve yan bahçesidir, komşusudur ya da sonuçta aynı adanın içerisindeki üreticilerdir. Onun da hakkına riayet gösterip, onun da düzgün bir şekilde projesini hazırlayıp aynı şekilde kendisinin de destek almasını istiyorsa kendilerinden ricam bu konuda özellikle biraz daha duyarlı olmalarını istiyorum. Ve bakanlık nezdinde de komisyonun başındaki insanların gelen projelerin özellikle mali açıdan uygunluğunu denetlemelerini ve piyasa araştırmalarını yapmalarını özellikle istiyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla kesinlikle piyasa araştırması yapıldığı yönünde bir sonuç karşıma çıkmıyor. Ya da hepinizin de gördüğü kadar çıkacak bir noktası yok açıkçası. Çünkü verilen rakamlar ya da verilen teknik özellikler hiçbir şekilde birbirine örtüşmezken aynı zamanda da uçuk bir şekilde pariteler ortaya çıkıyor. O nezdle burada yetkisi olup bilgisi olmayan arkadaşlar noktasına da söylüyorum. Bilgisi olup da yetkisi olmayan arkadaşlar da var konunun içerisinde. Yetkisi olup bilgisi olmayanlardan nezlim de şu olabilir. Hani eğer bu işin içindeyseniz ve bu işin karar mercisi siz iseniz ve sizin iki dudağınızın arasından çıkan iki cümleyle bazı insanların destek alma ya da destekten men olma noktaları gibi bazı paritelerde söz hakkıysanız sizden ricam bu noktalarda hassas bir şekilde davranmanız. Tabii ki de elinizde bir satın alma ve de bir başvuru rehberi var. Hazırlanmış, emek verilmiş bir program. Yani 2006-2007 yıllarında Türkiye'de hazırlanmış bir rehber esasında bu. Yani buradaki Tarım Kırsal Kalkınma Mali Destek Programı diye geçer. Türkiye'de de kırsal alanda tarımı destekleme programı diye geçer. Bu da şu anda Türkiye'de 13. etabı açılmış durumdadır. Mesela aynı şekilde devam ediyor. Ama Türkiye'deki orantı nedir? Daha önceki tarım il müdürlükleri makineler konusunda ellerinde belirli bir piyasa araştırmasıyla bulunuyorlar. Gelen projeleri kendi limitlerini ve gelen teknik özelliklerinin marka modellerine göre kendileri belirli bir pariteler oluşturuyorlar. Yani kademeler oluşturuyorlar. Örnek veriyorum, hani bugün markete gittiğiniz zaman raflardaki ürünlerin markalarına göre belirli bir fiyat paritesi hazırlanmış size. Ve siz de onların kimi zaman mali değerlerine bakarak ama markalarına ya da kalitelerine bakarak ürün seçme durumuna geliyorsunuz. Kendileri de böyle kendilerine bir veri tabanı oluşturmuşlar. Buradaki Kıbrıs'taki Tarım Bakanlığı'ndaki çalışan arkadaşlarımıza da, daha doğrusu programın başındaki arkadaşlardan ricam da bu. Her ne kadar bu Çukurova'nın hazırlamış olduğu bir program olsa dahi sonuç itibariyle buradaki insanların öncelikli olarak desteklenecek kişilerin sürdürülebilir bir projeye sahip olabileceğini ve ciddi anlamda verilen yatırımın ileride aynı şekilde daha iyi bir noktaya taşıyabilecek insanlara verilmesinden taraftarız. Yani sırf destekleme amacı için başvurup ve ileriye dönük bir yatırımı olmayacak ya da bunu sürdüremeyecek insanlara da bunun verilmesinin açıkçası taraftarı değilim ve ciddi anlamda bu işi yapan insanların, emek veren insanların da hakkının yenilmesi konusunda kesinlikle hoşnut bir noktada değiliz. Onun için bu iki noktayı birleştirip açıkçası hem bakanlık nezdinde hem de üreticilerimizin nezdinde herkes komşusuna
saygı göstermek adı olsa bile projelerini hazırlarken bütçelendirme noktasını, realitesine uygun bir şekilde hazırlamalarını istiyoruz. Ve programın başındaki insanlardan da, yetkili arkadaşlardan da bunu rica ediyorum. Lütfen ileriye dönük bu işi ciddi anlamda yapabilecek insanlar, mevcut projeksiyonunu büyütebilecek ve bu işin içerisinde deneyimi olan ve ciddi anlamda ileriye götürebilecek insanları seçmelerini istiyoruz. Ve bunu yaparken de keyfi bir muamele açıkçası yapmalarını istemiyoruz. Ha, buna şahitliğimiz mi var? Evet, bu şahitlik noktasından bazı şeyleri gördüğümüz için şu an bunu söylüyorum. Sonuç itibariyle bu bir mali destek programı ve herkes için açık ise ve herkesin şeffaf bir şekilde bu işte elini taşın altına koyuyor ise ve herkes üstüne düşeni yapıyor ise o noktada lütfen siz de herkesin hakkına riayet gösterip sırf bir tarafın memnun olabilmesi adına öbür tarafı da baltalarsanız sonuç itibariyle sürdürülebilir bir hayvancılık da kalmayacak. Bugün bir tarım politikası dediğiniz zaman ya da hayvancılık politikası dediğiniz zaman 8-10 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Bu süreçlere ulaşabilen insanlar nihai olarak ayakta kalabilirler ama devlet tarafından da desteklenmedikleri sürece ama böyle mali programlarla beraber mekanizasyon ama farklı noktalardadır. Önlerini açabilecek pozisyonlara getiremezsek onların da gidebileceği pek fazla bir nokta olmayacak. Onun için bu iki noktayı özellikle vurgulamak istedim. Bununla beraber şimdi büyükbaş hayvancılık işlemlerinde soğuk zincir ve bununla beraber barınaklardaki gübre yönetimi noktası, soğuk zincire geçiş projelerinde işletmenin açık süt sistemine kayıt olması gerekiyor o noktada. Diğer noktada ise işletmenin en az 3 yıllık geriye dönük bir işletmeye sahip olması gerekiyor. Yani Hayvancılar Birliği'ne kaydı olması gerekiyor. Gübre yönetimi konusunda da sistemlerinin, daha doğrusu mandıra şartlarının sıyırıcı ve bununla beraber gübrenin boşalacağı, gübre çukurunun pozisyonlarının uygun olabileceği noktaların olması gerekiyor. Tabii şu anda gözlemlerim noktasında açıkçası şunu diyebilirim. Özellikle mandıralar bölgesi diye adlandırılan bölgelerde bu tarz gübre sıyırıcılarının çalışması ya da konumlandırılması çok zor olacaktır. Çünkü gübre çukurlarının konumlandırılması, yapılışı ciddi bir şekilde sorun yaratacaktır. Çünkü birçok ağ hemen hemen yapışık pozisyonla ve nasıl olacak o konuda ciddi endişelerim var. Ancak bireysel kendi işletmeleri olan ve kendi özel mülklerinde hayvancılık yapan arkadaşlar bu konuda daha rahat olacaktır. Küçükbaşta ise aynı şekilde bahsettiğim gibi özellikle küçükbaştaki yemleme sıkıntısı ve yem hazırlama problemleri de burada değinilmiş. O noktalarda hem yem hazırlama sistemleri hem aynı şekilde yeni ağıl başvuruları ve aynı şekilde de soğuk zincire geçiş tedbirleri altında başvurularını yapabilirler üreticilerimiz. Tabii bunda şöyle bir nokta var. Tabii herkes bundan yararlanacak diye bir kayıt yok. Bunun kriterleri noktasında özellikle son bir yıl içerisinde, yani daha önceden program kapsamında, mali destekleme programı kapsamında destek almış kişiler buna başvuru yapamayacaklar. Ve onunla beraber buna benzer herhangi bir mali finans kurumundan, yani herhangi bir destekleme fonu ya da Birleşmiş Milletler ya da Avrupa Birliği'nin desteklemeleriyle alakalı son 3 yıl içerisinde başvurdukları ya da başvurusunun yanıtını bekleyen insanlar da bu konuda desteklemeye başvuramayacaklar. Onun için başvuru rehberini iyice inceleyip, açıkçası da çok fazla bir süre kalmadı. Kasım'ın 22'sinde başvurular son olacaktır. Onun için hızlı bir şekilde bu projelerden destek almak isteyen mandıra sahiplerimizin bir an önce mevcut durumlarını gözeterek ve aynı şekilde başvurularını ve projelerini hazırlamaları, hızlandırmaları gerekiyor açıkçası. Çünkü son, yani 20 ile 22 Kasım tarihleri arasında başvurular yapılacak.
O öncelikli olarak hayvancılık dairesinde son 3 yıllık bir kaydı olması gerektiğini söyledik ve son 3 yıl içerisinde süt bordrolarını almaları gerekecek özellikle. Önceliklerden bir tanesi o. Özellikle bu bireysel başvurular için söz konusu. Eğer şirket ise de buna bağlı gene şirket evraklarıyla beraber Hayvancılar Birliği'ne 3 yıllık kayıtları ve ticari defterlerindeki 3 yıllık mali bilançolarını almaları gerekecek bu noktalar için. Tabii bunu şu anda dışarıda proje danışmanları olarak bu başvuruları hazırlayacak birimler bulunmakta. Bunu da Tarım Bakanlığı kendileri çok hoş bir şekilde yönlendirmeyi yapıyorlar. Tabii bu yönlendirmeyi yaparken de ciddi anlamda evet işi iyi yapıp projenin çıkmasına sebep olan arkadaşlarımız da var. Ama bunu farklı şekilde değerlendirip de sanki bir kanal hazırlanmış ve bu kanala su dökme ya da o kanaldan suyu geçirmek gibi bir üstlerinden bir misyon edinmişler arkadaşlar. Yani o noktayı da takdir ediyorum açıkçası. Karşılıklı bir çok güzel bir iletişim halindeler kendileri. Tabii başvurularınızın hazırlanması konusunda danışman bürolar bulunmakta. Bunlarla iletişim haline geçerseniz konuyla alakalı daha hızlı bir şekilde yol alacağınız daha etkili olacaktır. Tarım Bakanlığı'nın aynı şekilde mali destekleme programının başındaki yetkili arkadaşlardan da nasıl bir yol izleyebileceğinizi görebilirsiniz. Kendileri de bu konuda size destek olacaktır. Tabii teknik anlamda yetersizliklerinden dolayı çok mekanizasyon ya da buna benzer şekilde açıkçası destek almanızı tavsiye etmiyorum bu konuda. Sadece eğer hayvancılık kağıt üzerinde yapılacak bir iş olsaydı onlar kağıt kısmı için, daha doğrusu evrak kısmı için kendilerinden destek alın. Ama diğer şekilde hiçbir şekilde destek alabileceğiniz bir açıkçası kritere sahip değiller. Daha doğrusu bilgi kriterine sahip değiller. En azından öyle söyleyeyim. Çünkü ezberlenmiş bir yaklaşık 50-60 sayfalık bir önlerindeki defterden başka hiçbir şey taşımıyorlar. Bunu üzülerek söylüyorum. Yani çünkü üreticimin adına üzülüyorum açıkçası. Burada yıllarca verilen bir emek var ve bu emeğe karşılık açıkçası kendilerinin başında bulundukları birimin ya da hizmet ettikleri insanların nasıl bir ortamda yaşadıklarını ya da ne şekilde bu işi götürdüklerini bilmeksizin kendileri sadece yazılan 3-5 cümlenin ötesine geçmemek kaydıyla hareket edip bunun nezih sadece kendileri bilgi alınabilecek noktada sadece artı ya da eksi kriterleri görüşebileceğiniz noktalardadırlar. Sizden ricam eğer bir teknik noktada bir şeyiniz var ise önünüzde bir bilgisayarınız ya da bir telefonunuz Türkiye'den ya da Avrupa'dan ya da ada içerisinde şu anda işlerini yürütebilen, teknik olarak satışlarını yapan veyahut herhangi birisi ya da yan komşunuzdan herhangi bir şekilde size en uygun çözümü bulun. Özellikle mekanizasyon olarak ne yapabileceğiniz ve nasıl bir makine istediğinizi danışmanınıza bunu aktarırsanız danışmanınız en azından sizin için onu doğru bir şekilde hazırlayıp en azından sunma noktasına getirir. Ama ne alacağınızı bilmezseniz ve ne şekilde bir makineye ihtiyacınız olduğunu bilmezseniz ve sorunlarınıza çözüm olacak bir seçim yapmaz iseniz yapacağınız başvurunun da herhangi bir anlamı kalmayacak. Yani toparlamak gerekirse açıkçası şunu söylemeye çalıştım bu 40 dakika içerisinde. Bunu da özel olarak açıkçası yapmak istedim bu programı. Esasında bugünkü programımız farklı bir noktadaydı. Gene aynı şekilde bir Mandıra'da çekimimiz söz konusu olacaktı ama bu Tarım ve Kırsal Kalkınma Mali Destek Programı söz konusu olunca ve bu son 4-5 aydaki açıkçası sıkıntıları görünce bunun için bir program yapmak istedim. Bu noktada açıkçası benim hedefim olabilecek kimse yok. Sadece herkesin üstüne düşen görevinin yeterince ve bilgisi kadar yapması gerektiğini sadece vurgulamak istedim.
Burada bizim herhangi bir şekilde karşı olduğumuz bir nokta değil. 20 kişi desteklenecekse bu 20 kişi adil bir şekilde desteklensin. İhaleler yapılacaksa burada başvuru rehberinin içerisinde ilgimi çeken çok farklı bir detay var açıkçası. O detayı siz de göreceksiniz. Detayın içerisinde diyor ki şeffaf ve herkesin anlatabileceği ve anlaşılabileceği bir dille olması gerekiyor. Yani eğer şeffaflıksa söz konusu, bunu şeffaf bir şekilde yapmak noktasında açıkçası görmek istiyoruz. Şu ana kadar 4-5 ay süre zarfı içerisindeki yaklaşık 17-18 tane 2016 yılı içerisinden devam eden, bugüne kadar gelen ve halen de bitmemiş projeler bulunmakta. Geçmiş projelerin açıkçası yapılış noktalarını bir incelesinler arkadaşlarımız, yetkili arkadaşlarımız, önlerini alsınlar. Devletin kasasından çıkan paranın nereye gittiğini iyi hesap etsinler ve aynı şekilde devletin kasasından çıkıp da hak etmeyen bir yatırımcının cebine girdiğini bir araştırmasını yapsınlar. Ona göre de bu önümüzdeki sene 2017'nin içerisinde bütçelerini oluştururken ve bütçelerle beraber 20 kişi yararlanacağına 40 kişinin nasıl yararlandığını kesin kendileri zaten görecektir başvuru esnasında, başvuruları değerlendirirken. Yeter ki adil bir şekilde o yapılan projelerin bütçeleri, piyasa araştırmaları net bir şekilde yapılsın. Dilimiz döndüğünce bazı şeyler anlatmaya çalıştım. Anlatmaya da devam edeceğim ekranların karşınızda. Hayvancının saati derken tabii ki de hayvancının çözümlerini ya da sorunlarını konuşacağız. Bu noktada da bu sorun vardı önümüzde. Bu sorunu işlemek istedim açıkçası ve buna benzer birçok noktada her hafta olduğu gibi pazartesi günleri işlemeye devam edeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum. Şu slogan demek yerinde ise sağlıklı ve mutlu hayvanlar için deyip programımızı kapatıyoruz. İyi günler diliyorum.